מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ז עמוד א'. לאמיר הייבן דף ו' עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, צדין את האישות, מען מעג גיין כאפן, מען מעג פאנגען א אישות. דאס הייסט מיר האנדלן דא ווייטער מיט חול המועד, וואס נארמאל גיין מאכן א מלאכה, א קליינע טירחה נארמאל וואלט איך נישט געמעגט, נאר וויבאלד ווען ס'איז אין א מצב פון הפסד, האבן חכמים מתיר געווען אז מען מעג עס יא טון, איז דא די זעלבע זאך, גיין פאנגען איז דאך צידה, איז באמת א שטיקל א מלאכה, נאר וויבאלד די סארט חיה, די סארט מוטשקע, די אישות, מ'וועט באלד זען וואס דאס איז, מאכט מיך א שאדן אין מיין פעלד, איז פארדעם מעג איך עס גיין כאפן. אזוי אויכעט ואת העכברים, אזוי אויכעט גיין כאפן מייזלעך מעג איך אויכעט טון, משדה האילן, פון א פעלד וואס ס'וואקסן דארטן ביימער. דאס הייסט וויבאלד זיי רייבן זיי עסן דארטן אריין די שרשים, מאכט עס קאלע מיין פעלד, און פאר דעם האט מען מתיר געווען, כאטשיג וואס ס'איז א שטיקל ארבעט, אבער ווייטער וויבאלד ס'איז נישט צופיל טירחה, האט מען מתיר געווען אז מ'טאר דאס טון אויף חול המועד. לייגט די משנה צו, דאס איז נישט נאר א שדה אילן, נאר אויך די משדה הלבן. אין א פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה, האב איך דעם זעלבן היתר. זיי מאכן קאלע, וויבאלד ס'איז דא הפסד, האב איך א היתר צו גיין מאכן דעם שטיקל מלאכה דא. ווי אזוי מאך איך עס? כדרכו, גאנץ נארמאל, אן קיין שום שינוי, כ'קען עס גאנץ נארמאל מאכן. ווען איז דאס? סיי במועד ובשביעית. סיי חול המועד וואס דאס איז פשוט, כ'וואלט געהאט א צד זאל זאגן ס'איז אסור, וויבאלד למעשה איז דאס א מלאכה, זאג איך דיר ניין וויבאלד ס'איז דא הפסד איז דאס מותר, און אזוי אויך שביעית. יעצט שביעית, אדער קען איך זאגן ווייל איך בין דא מסכן מיין פעלד, און למעשה טו איך עפעס פאר מיין פעלד, אזוי לכאו' האט רש"י פארשטאנען. תוס' זאגט דאס איז צו שוואך, תוס' זאגט די ווארט איז, ווען איך וויל כאפן די סארט מוראשקעס, איך וויל כאפן א מייזל, דארף איך אויפהייבן שטיינער, איך רוק און הייבן מאכן זאכן וואס זענען נארמאל אסור מיין פעלד, איך הייב אויף שטיינער, איך לייג זיי אראפ, איך לייג אלטע פון אויבן, איך מיש אויס זאכן אביסל אויף מיין פעלד, פארדעם זעט עס אויס ווי דו ארבעטסט, און פארדעם זאלסטו וויסן, וואלט איך געהאט א צד זאגן אז ס'איז אסור. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, היות למעשה האסטו דא א הפסד פון זיי, זיי מאכן דיך קאלע דיין פעלד, האט מען מתיר געווען סיי חול המועד, סיי אויף שמיטה, דו קענסט גיין פאנגען די סארטן חיות. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין. זאלסטו וויסן, און אנדערע זענען גורס נישט חכמים נאר ס'איז רבי יהודה, און אזוי איז אויך משמע פון די גמרא באלד, אז דאס שיטת רבי יהודה וואס ער האט מחלק געווען און געזאגט ניין, נישט אייביג קען איך דאס טון, און ער איז מחלק אויף וואס פאר סארט פלאץ דאס געפינט זיך די חיות. משדה האילן, אויב ס'איז אין א פלאץ וואס ס'וואקסט דארטן ביימער, דארטן בין איך מסכים. זיי עסן אויף די שרשים פון די ביימער, ס'מאכט קאלע מיין גאנצע פלאץ דא, פאר דעם ביסטו גערעכט טאקע, מעג איך זיי גיין כאפן אויפן נארמאלע וועג, און פאר דעם משדה האילן איז כדרכו. מה שאין כן משדה הלבן, אויב ס'איז א פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה, דעמאלס שלא כדרכו. ס'איז טאקע א הפסד, נאר די הפסד איז אסאך א קלענערע הפסד, איז וועגן דעם, איך בין דיר נאך אלץ מתיר דו מעגסט עפעס טון, אבער די וועג ווי דו דארפסט עס טון איז שלא כדרכו, דארפסט עס משנה זיין פון די נארמאלע וועג, און אויף אזא אופן מעגסטו עס גיין טון, דאס איז געווען שיטת רבי יהודה. לייגט די משנה צו נאך א דין, און זאגט די משנה, מקרעין את הפירצה במועד, איך האב א פירצה, איך האב א וואנט וואס האט זיך צובראכן, איז קען איך קומען חול המועד קען איך פאררעכטן די וואנט, און ביי שביעית בונה כדרכו, און אויף שמיטה, דעמאלטס קען איך שוין בויען א פרישע וואנט, בונה כדרכו קען איך נארמאל בויען, און באלד זעהן די גמרא אביסל מער וועגן דעם. זאגט די הייליגע גמרא, מאי אישות? מען האט דא גערעדט אז איך מעג גיין כאפן דעם אישות. וואס פאר סארט, וואס, פון וועם רעדט מען דא, וואס פאר סארט חיה, וואס פאר מושקע, וואס איז דאס? עכברים ווייסט יעדער איינער, ס'איז א מייזל, דאס איז זייער פשוט. נאר אישות פון וואס רעדסטו דא? אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, ס'איז בריה שאין לה עיניים, עפעס א סארט בריה וואס האט נישט קיין אויגן, און זי גראבט אין די זאמד, און וויבאלד זי גראבט דארטן אריין די ערד, מאכט זי קאלע מיין ערד, איז האב איך פון דעם א הפסד מרובה, איז וויבאלד ס'איז דא דא הפסד, מעג איך זי גיין פאנגען אויף חול המועד. אמר רבא בר ישמעאל, ואיתימא רב יימר בר שלמיא, מאי קרא, ווי זעה איך עפעס אזא זאך אין פסוק, אז אישות איז עפעס א חיה, עפעס א בריה, וואס האט נישט קיין אויגן, ווי זעה איך דאס? זאגט עס א פסוק אין תהלים. דער פסוק אין תהלים זאגט אונז, כמו שבליל תמות יהלוך, אזוי ווי א snail וואס ווען זי גייט, זי איז דאך אלץ רוב פון וואסער, איז די זאך צעגייט פון זיך אליינס, אזוי אויכעט נפל עשת בל חזי שמש, אזוי אויכעט פאלט די עשת וואס זי האט קיינמאל נישט געזען די זון. איז זעה איך פון דא פונעם פסוק, זעה איך אז א עשת איז א זאך וואס קיינמאל נישט געזען די זון, זי האט נישט קיין אויגן, און דאס איז די סארט חיה וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, קומט חול המועד און דו זעסט וואס טוט זיך אין דיין פעלד, מעגסטו דאס גיין כאפן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. צדין את האישות ואת העכברים משדה הלבן ומשדה האילן כדרכו. האבן געלערנט די ברייתא זאגט אונז אויף די אנהייב פון די משנה אז אישות, עכברים, נישט קיין חילוק וואס פאר סארט פעלד איז, שדה לבן, א פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה, אדער ניין א שדה אילן, ס'וואקסט דארטן ביימער, זאלסט וויסן קען איך זיי גיין כאפן כדרכו. אויב ס'איז אין א שדה, זאלסטו וויסן, ומחריבין חורי נמלים. נאך א זאך וואס איז דא א היתר איז, חורי נמלים. דאס הייסט די ants, די אמייזן, זיי האבן געהאט אזעלכע לעכער דארטן אינעווייניג, און ווייטער דאס האט קאלע געמאכט די פעלד. איז זאלסטו וויסן, דאס קען איך אויכעט חרוב מאכן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, כיצד מחריבין? ווי אזוי גיי איך דאס מחריב זיין? איך האב דא א גאנצע לאך פול מיט ants, ווי אזוי גיי איך דאס מחריב זיין? זיי מאכן קאלע מיין פעלד, וואס איז די עצה צו דעם? איז רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט, מביא עפר מחור זה ונותן לתוך חור זה. דאס הייסט, גיי צו א לאך ערגעץ אנדערשט, און ברענג אביסל ערד און שטופ עס אריין אין דיין לאך וואס דו האסט דא, והן חונקין זה את זה. איז אדער מיינט עס זאגן ווייל ווען דו ברענגסט ערד פון א אנדערע פלאץ, אין די ערד ליגט דאך אויכעט ants, עס קומט דא פרעמדע ants צוזאמען, און קיינער דערקענט נישט דאס איז זיין turf, דאס איז זיין פלאץ, ווייל די ערד שמעקט אנדערשט. איז פאר דעם הייבן זיך אן צו fight ן איינער מיטן צווייטן, און פאר דעם חונקין זה את זה, הרג'ן זיי זיך איינער מיטן צווייטן, און דאס איז די וועג וואס דו קענסט דיך מטפל זיין מיט זיי. אמר רב יימר בר שלמיא משמיה דאביי, והוא דקאי בתרי עברי דנהרא, ס'מוז זיין אז די ערד וואס דו ברענגסט דא, דו גייסט צו א אנדערע חור פון נמלים און ברענגסט עס דא אריין, מוז זיין אבער איז דא א וואסער וואס צוטיילט זיי. און נאך א זאך, והוא דליכא גשרא, און אויך מוזטו מאכן זיכער, ס'איז נישט דא קיין בריק וואס connect די צוויי זייטן. והוא דליכא גמלא, אויך עס זאל נישט זיין דארט קיין plank פון האלץ וואס מ'קען אריבערגיין אויף דעם, און אפילו והוא דליכא מצרא אפילו א rope זאל נישט זיין דארטן, ווייל עד כמה, ווייל ביז ווי ווייט דערקענען זיי זיך נאך, דאס איז עד פרסה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד דו ווילסט מאכן זיכער אז זיי, די חברה דערקענען זיך נישט, דו ווילסט זיך ברענגען פרעמדע ערד, איז מוזטו מאכן זיכער ערשט מאל די ערד קומט פון א פלאץ וואס איז ווייטער פון א פרסה אוועק. ווייל ווייניגער פון דאס גלייך זיי דערקענען די ערד, ס'שטערט זיי נישט, ס'איז די זעלבע משפחה, ס'איז די זעלבע זאך, ס'וועט גארנישט געשען. דאס הייסט, מוז זיין מער ווי א פרסה, ס'מוז זיין א וואסער וואס האקט אפ פון זיי, אבער אויך די וואסער מוז זיין אזוי ס'האקט אפ אז ס'נישט דא עפעס א זאך וואס connect, נישט קיין בריק וואס connect, נישט קיין האלץ וואס connect, אדער נישט קיין rope, א שטריק וואס connect, ווילאנג ס'נישט דא קיין שום connection צווישן די צוויי זאכן, און ס'איז מער ווי א פרסה, וואס א פרסה איז צווישן 3.8 מיט 4.6 קילאמעטערס אוועק, ס'הייסט גאנץ ווייט, דעמאלס זאלסטו וויסן די נמלים די קענען זיך מער נישט איינער דעם צווייטן, די שמעק וואס קומט ארויס זענען זיי נישט באקאנט דערמיט איינער מיטן צווייטן, איז פאר דעם איז חונקין זה זה, און מיט דעם וועג עסטו קענען פטור ווערן פון די נמלים. זאגט די גמרא ווייטער, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, משדה האילן כדרכו, און משדה הלבן שלא כדרכו. דאס הייסט גיין פאנגען האבן געזאגט, ווענדט זיך, אז שדה האילן, דארטן וואס ס'וואקסט דארטן ביימער, איז די אלע סארט מוראשקעס וואס דרייען זיך אין מיין פעלד און קאלע מאכן די ביימער, איז פאר דעם איז עס הפסד מרובה קען איך עס מאכן גאנץ נארמאל. מה שאין כן שדה לבן, א פלאץ וואס ס'וואקסט נאר תבואה דארטן, איז די הפסד איז טאקע דא, אבער די הפסד איז נישט קיין הפסד מרובה, עפעס א קלענערע הפסד האב איך דארטן. איז וויבאלד די גאנצע הפסד איז נאר קלענער דארטן, איז נאר א הפסד מועט, ווייטער דו מעגסט עפעס טון, אבער עס מוז זיין שלא כדרכו, עס קען נישט זיין אויף א נארמאלע וועג. איז תנו רבנן. כיצד כדרכו. לאמיר פארשטיין וואס הייסט גיין כאפן נארמאל, וואס איז כדרכו? און אויף דעם זאג איך דיר חופר גומא, ער באגראבט א לאך, ותולה בה מצודה, און דארטן מאכט ער א מצודה א פאנגעניש, דאס הייסט זיי גייען אדורך, זיי פאלן אריין אין דעם, זיי ווערן געכאפט, דאס וואלט געווען די נארמאלע וועג צו כאפן די מייזלעך צו די אלע אנדערע סארט זאכן וואס איך וויל כאפן. כיצד שלא כדרכו? וואס איז די וועג פון מאכן שלא כדרכו? זאגט ער נועץ שפוד, ברענג א שטיקל האלץ, א שפיז ברענג, ומכה בקרדום, און אויף דעם האקסטו מיט אויבן, האקסטו אויף דעם אריין אין די ערד אריין מיט א האמער, ומרדה האדמה מתחתיה. איז אנדערע זאגן נאר דאס וואס דו שאקלסט אויף די ערד אונטער דעם, מאכט די חיות דארטן ארויסלויפן, איז האפנטליך וועלן זיי אנטלויפן, און אנדערע זאגן ניין, דאס צוברעכט די ערד, און זיי ווערן צעקוועטשט דארטן, און דורך דעם וועלן זיי ווערן געהארגעט. תנא רבי שמעון אלעזר אומר זאגט רבי שמעון אלעזר, כשאמרו ווען אונז האבן געזאגט אז חכמים אדער שיטת רבי יהודה וואס זיי זאגן אז מען דארף מחלק זיין צו שדה לבן, שדה אילן, נישט אייביג די זעלבע, שדה אילן האסט א טאקע א גרויסע הפסד, מעגסט עס מאכן כדרכו, שדה לבן, א נארמאלע פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה, האסט נישט אזא הפסד, מוזטו מאכן מיט א שינוי. איז אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי שמעון אלעזר, זאלסטו וויסן, סוי, זאגט די גמרא אז כשאמרו, אז ווען מ'האט געזאגט דעם דין, אז משדה לבן שלא כדרכו, אז אויב ס'איז אויף א פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה מוז איך עס מאכן שלא כדרכו, איז לא אמרו אלא בשדה לבן הסמוכה לעיר. דאס איז נאר געזאגט געווארן אויב ס'איז א פעלד וואס איז סמוך לעיר, איז די איינציגסטע היזק וואס געשעהט איז אויף מיין פעלד אליינס, און וויבאלד אויף דיין פעלד איז דאך א פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה, איז די הפסד נישט אזוי גרויס, אויב אזוי זאגט ער מיט א שינוי מעגסטו עס מאכן. אבל בשדה לבן הסמוכה לשדה האילן, אבער זאלסטו וויסן, אויב האסטו דיין פעלד וואס איז טאקע ס'וואקסט דארטן תבואה, און פאר דעם פעלד זענען די מייזלעך צו די אלע אנדערע מוראשקעס נישט עק וועלט, דו מעגסט מסדר זיין אויף א שלא כדרכה'דיגן אופן, אבער ס'נישט עק וועלט. אבער גלייך לעבן דעם האסטו יעצט א שדה אילן, און פאר דעם האב איך יעצט מורא אז איך וועל נישט מטפל זיין דא וועט עס אריבער גיין צו מיין שדה אילן און דא וועל איך האבן א חורבן יעצט. אויף דעם זאלסטו וויסן אפילו כדרכו מעג איך עס מאכן אין מיין פעלד וואס וואקסט דארטן תבואה כדרכו אויכעט, ווייל שמא יצאו משדה הלבן משדה הלבן ויחריבו את האילנות. און וויבאלד כ'האב מורא אפשר וועלן זיי אריבערגיין פון איינער צום צווייטן, האט מען דיר מתיר געווען, אפילו אין די יעצטיגע מצב שטייסטו נאכנישט אין א מצב פון סכנה, דו שטייסט נאכנישט אין א מצב וואס דו גייסט דא אלעס פארלירן, אבער זאלסט וויסן וויבאלד שפעטער קענען זיי אריבערקומען צו דיין שדה אילן, און דארטן זיי יא מאכן א חורבן, און דארטן וועסטו האבן א הפסד מרובה, איז זאג איך דיר שוין יעצט מעגסטו גיין מטפל זיין מיט זיי כדרכו, כדי צו מאכן זיכער אז זיי גייען נישט אריבער אריין אין דיין שדה האילן. זאגט די גמרא ווייטער, ומקרין את הפירצה במועד, האבן געזאגט מען מעג פאררעכטן א עפענונג מעג איך גיין פאררעכטן אויף חול המועד. און אויף דעם פרעגט די גמרא כיצד מקרין? מקרין מיינט נישט אז דו גייסט עס בויען, דאס מיינט איך מעג עס פאררעכטן אויף עפעס אינטערעסאנטע וועג, וואס הייסט איך מעג עס פאררעכטן? אויף דעם זאגט רב יוסף אמר בהוצא ודפנא, איך לייג אריין דארטן בלעטלעך פון דקלים צו אנדערע סארט בלעטלעך, דאס הייסט איך האב עפעס א עפענונג אין מיין וואנט, מעג איך אריינפילען דארטן מיט אזעלכע סארט זאכן א temporary זאך אזוי קען איך עס צומאכן. במתניתא תנא, די משנה די ברייתא גייט א אנדערע וועג, וואס זאגט אונז צר בצרור, ער לייגט ארויף דארטן שטיינער, אבער ואינו טח בטיט, ער לייגט נישט קיין ליים. ווייטער עס איז נישט די נארמאלע וועג פון בויען, ווילאנג דו מאכסט אזא פראוויזארישע זאך, דאס מעג איך מאכן. איז אמר רב חסדא, קומט רב חסדא און ער איז דאס אביסל בעסער מסביר, זאגט ער אזוי, לא שנו אלא כותל הגינה. ווען איז געזאגט געווארן די גאנצע דין וואס איך האב יעצט געזאגט, אז איך האב דא א צובראכענע וואנט, קען איך נישט גיין עכטיג פאררעכטן די וואנט, נאר איך שטופ אריין בלעטלעך, אדער וואס איך לייג אריין שטיינער דארטן וואס פשוט זיצן אינעווייניג אן קיין ליים. זאגט רב חסדא זאלסטו וויסן, דאס איז נאר געזאגט געווארן אלא בכותל הגינה. איך האב מיך א קליינע גארטן אין די back, וואס ס'וואקסט דארט אביסל זאכן, ס'איז גארנישט דא דארטן, איז פארדעם וואס האב איך שוין, כ'האב נישט קיין עכטיגע הפסד, איז פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וויבאלד די הפסד דארטן איז זייער מינימאל, נאר אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן דו מעגסט עפעס טון, אבער נישט נישט אויף א נארמאלן אופן, קענסט נישט גיין צוריק אויפבויען דיין וואנט, איז פארדעם שטופסטו אריין אביסל בלעטלעך, שטיינער וואס זענען לויז, דאס מעג איך טון. זאגט אבער רב חסדא זאלסטו וויסן, אבל כותל החצר, אויב האסטו לאמיר זאגן א front garden דארטן האט זיך צובראכן א וואנט, יעצט האט ער מורא עס גייען קומען גנבים, מענטשן וועלן דיך מאכן א הפסד מרובה, אין אזא פאל זאלסטו וויסן אוודאי בונה כדרכו, דארטן מעג איך גיין בויען נארמאל. דאס הייסט ווען די משנה האט מיר געזאגט איך קען נישט בויען נארמאל, רעדט די משנה פון א פאל וואס מען רעדט דארטן די back garden, ס'איז גארנישט דא דארטן, די הפסד איז זייער מינימאל, כ'האב נישט וואס צו נעמען, איך קען נישט אריינגיין אין דיין הויז, ס'איז גארנישט דארטן. און אויף אזא פאל האב איך דיר געזאגט מאך עס אינטערעסאנט, לייג אריין בלעטלעך, לייג אריין לויזע שטיינער. וואס איך זאג דא אבער זאלסטו וויסן די משנה איז אויכעט מסכים, אויב אבער האב איך א front, כ'הייס מיין וואנט, וואס דארטן קען אריינקומען גנבים, דארטן איז צובראכן, זאלסטו וויסן אזא סארט בונה כדרכו, די וואנט קען איך גיין בויען נארמאל, ווייל איך האב דא הפסד מרובה פון גנבים, איז פאר דעם אזא סארט וואנט מעג איך פאררעכטן נארמאל. וועט די גמרא זאגן, לימא מסייע ליה, לכאורה האב איך א ראיה צו רב חסדא וואס ער איז מחלק צו וואס פאר א וואנט מען רעדט דא. ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, כותל הגוחל לרשות הרבים, איך האב א וואנט וואס לענט זיך אריין איבער רשות הרבים, איז אויף דעם זאלסטו וויסן, סותר ובונה כדרכו, זאגט מיר די ברייתא, קענסט צאמווארפן די וואנט, קענסט עס צוריק נארמאל אויפבויען אויף חול המועד, פארוואס מפני הסכנה? גמרא פארשטיין וואס מיינט מפני הסכנה? זייער לייכט, איך האב א וואנט, גנבים קענען אריין קומען, קען איך אנקומען צו א מצב פון סכנה אז איך גיי אלעס פארלירן, איז זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, קענסט עס אפהאקן, קענסט צוריק אויפבויען, קענסט עס שפעטער צוריק אויפבויען. און לכאורה זעה איך דא די זעלבע זאך, איז דאס ממש א ראיה צו וואס רב חסדא האט געזאגט, אז אויב בין איך דא אין א מצב וואס איך קען פארלירן, דאס הייסט גנבים קען דא אריין קומען, מעג איך עס בויען נארמאל, און דא זעסטו די זעלבע זאך, סותר ובונה כדרכו קען עס נארמאל צוריק אויפבויען. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין ראיה צו רב חסדא, ווייל התם כדקתני טעמא, דארטן די טעמא איז וואס ס'שטייט קלאר מפני הסכנה. די סכנה מיינט נישט ווי דו האסט יעצט געמיינט צו זאגן, סכנה אפשר קומען גנבים. די סכנה איז אז מענטשן גייען אדורך דארטן. מענטשן גייען אדורך, די וואנט לענט זיך אריין אין רשות הרבים, קען עס דאך פאלן אויף א מענטש, אויף אזא וועג האט מען געזאגט איין מינוט דו מעגסט עס גיין צוריק אויפבויען. אבער צו זאגן דאס איז א ראיה פאר אונז, פשוט ווייל איך האב מורא פון גנבים, איך האב מורא פון הפסד מרובה, פון דעם אליין דאס זאל זיין א היתר צו גיין בויען נארמאל, לכאורה נישט. און פאר דעם צו ברענגען א ראיה פון די ברייתא רב חסדא, דאס קען איך נישט טון. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן פונקט פארקערט, זיי ווילן פרעגן א קשיא צו רב חסדא פון די ברייתא. איז נאכאמאל, דו רב חסדא ביסט געקומען און געזאגט זאלסטו וויסן, ווענדט זיך וואס פאר סארט וואנט ס'איז. אויב ס'איז די וואנט פון א back garden, סתם עפעס אזא שוואכע וואנט, מעגסטו עס טאקע נישט אויפבויען נארמאל, און פון דעם רעדט די משנה. אויב אבער ס'איז א געהעריגע וואנט וואס דאס protect מיך, יעצט דארף איך מורא האבן פון גנבים, איך האב מורא פון הפסד מרובה, אה, דא מעג איך עס יא. און אויף דעם פרעגט די גמרא ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס פרעגן, לאמיר דיר פרעגן א קשיא רב חסדא פון עפעס א ברייתא. תא שמע אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, כותל הגוחל לרשות הרבים, א וואנט וואס לענט זיך אריין צו רשות הרבים, סותר ובונה כדרכו, ער מעג עס אפווארפן, און שפעטער צוריק אויפבויען גאנץ נארמאל, פארוואס? מפני הסכנה, ווייל איך האב מורא, מענטשן וועלן אדורכגיין, מענטשן ווערן injured, מענטשן וועלן שטארבן דערפון, מעג איך אפווארפן די וואנט און שפעטער צוריק אויפבויען. קען איך דאך מדייק זיין פון די ברייתא, מפני הסכנה אין, דווקא די היתר איז נאר וויבאלד כ'האב דא א מצב פון סכנה, אבער שלא מפני הסכנה לא, אבער אויב איך האב נישט קיין מצב פון סכנה, קען איך נישט גיין אויפבויען חול המועד גאנץ נארמאל. און אויב אזוי רב חסדא ס'איז שווער מיט דיר. דו האסט מיר געהאט געזאגט ווען איך האב א וואנט וואס איז protect מיר, דאס מאכט זיכער ס'זאל נישט האבן קיין גנבים, מעג איך עס צוריק אויפבויען אלס הפסד. און דא זעה איך פון די ברייתא די איינציגסטע היתר איז נאר ווען סכנה, מענטשן קען זיין אין danger דעמאלטס קען איך עס אויפבויען, אבער סתם אזוי קען איך עס נישט אויפבויען. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לימא תיהוי תיובתא דרב חסדא. איז אמר לך רב חסדא אויף דעם זאגט רב חסדא ניין. התם סותר ובונה. פארגלייך נישט דארטן די לינט וואס שטייט דארט מיט מיך. דארטן רעדט מען טאקע פון סכנה. טאקע יענער זיין אין danger, און וועגן דעם האב איך מתיר געווען נישט סתם נאר דעם בונה, איך מעג עס אראפווארפן און צוריק אויפבויען. און די חידוש דארט וויל ער ארויסברענגען, נישט אז אין מיין פאל טאר מען נישט בויען, די ברייתא וואלט אויך מסכים געווען אין מיין פאל אז מען מעג עס בויען, נאר די ברייתא לייגט צו דארטן עפעס. אין א פאל אין א סכנה, זאלסטו וויסן אז מעגסט אפילו גיין צוברעכן די וואנט, דאס איז א חידוש, און שפעטער אויפבויען. פארוואס? ווייל עס איז א מצב פון סכנה. ווען נישט פאר סכנה, קענסטו נישט גיין אפווארפן די וואנט, אויב ס'האט זיך צובראכן מעגסטו עס אויפבויען. און פאר דעם זאגט רב חסדא זאלסטו וויסן התם סותר ובונה, און דעמאלטס דארף איך האבן היתר דאס איז נאר ווען ס'איז דא א מצב פון סכנה. הכא וואס איך האב דיר מתיר געווען ביי הפסד, דאס איז נאר בונה, אויפבויען ולא סותר אבער נישט גיין צוברעכן. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קען איך נישט מאכן קיין צוגלייך. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווילסט מיר פרעגן א קשיא פון דער ברייתא? ס'איז בכלל נישט שווער, די היתר דארטן איז, די focus דארף זיין אויפן אראפווארפן, און דאס בין איך מסכים, אין מיין מצב פון געלט, א הפסד, אראפווארפן מעג איך נישט, אויב שוין צוזאמגעפאלן, דעמאלס מעג איך עס אויפבויען. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, התם נמי לסתור ולא ליבני, אויב זאגסט מיר דארט האסטו א מצב פון סכנה, פארשטיי, okay, וואס דארפסטו אבער זיך גיין אזוי ווייט, שפעטער צוריק אויפבויען די וואנט? וואלט די ברייתא נאר געדארפט זאגן, שטייסט אין א מצב פון סכנה, דו מעגסט צוברעכן די וואנט. אויפבויען? אה, מיט דעם מוזטו ווארטן ביז נאך יום טוב. פארוואס דארף איך זאגן דארט מעגסט עס אויפבויען, הייסט ערשט אראפווארפן שפעטער אויפבויען? אויב ווילסטו מיר זאגן די גאנצע חידוש דארטן איז די אראפווארפן, וואלט די ברייתא געדארפט זאגן איז okay, ס'איז א מצב פון סכנה דו מעגסט צוברעכן די וואנט, אבער גיי עס אויפבויען נאך יום טוב. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ניין, אם כן מימנע ולא סותר, אויב מענטשן ווייסן זיי מעגן נאר צוברעכן נישט אויפבויען, וועלן זיי עס קיינמאל נישט צוברעכן, בין איך דאך ווייטער אין א מצב פון סכנה, איז פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, וויבאלד דו ביסט אין א מצב פון סכנה, גארנישט מאכן איז אוודאי סכנה, גיי נאר אראפווארפן וועסט דיך נישט וועלן, איז פאר דעם בין איך דיר מתיר במקום סכנה, קענסט צוברעכן די וואנט און שפעטער צוריק אויפבויען. אבער טאקע אין אונזערע פאל וואלט איך האב נישט קיין שאלה פון סכנה נישט, איך האב נאר א שאלה פון הפסד, אויף דעם זאלסטו וויסן, ווי איך האב דיר שוין געזאגט, זאגט רב חסדא, ווען דו האסט א front door, דו האסט דארט א פראבלעם גנבים קענען אריין קומען, ס'איז געפערליך, ס'איז נישט געפערליך אלס danger, נאר וואס אלס הפסד, דעמאלס זאלסטו וויסן מעג איך עס אויפבויען נארמאל. אמר רב אשי זאגט רב אשי, מתניתין נמי דייקא, פון די משנה קענסטו טאקע אזוי מדייק זיין ווי רב חסדא, אז אפילו די משנה האט מיר געזאגט אז איך קען עס נאר מאכן אויף אינטערעסאנטע וועג, ווייל די משנה האט געזאגט ומקרעין את הפירצה במועד, דאס מיינט נאר אנפילן, אבער נישט בויען נארמאל, דאס איז דווקא אין א פאל וואס ס'קומט מיר נישט צו ראטעווען דא פון א הפסד, אבער אין א מצב פון הפסד דעמאלטס מעג איך עס יא מאכן נארמאל. ווי זע איך דאס פון די משנה? ווייל דקתני, ווייל די משנה זאגט דאך ובשביעית בונה כדרכו. לאמיר מאכן דעם חשבון. די משנה איז ממעט אויף שמיטה קען איך עס גיין בויען נארמאל. איז די היכא. אילימא דחצר. אויב רעדט מען לאמיר זאגן א front garden. די וואנט דארטן מעג איך גיין בויען גאנץ נארמאל. און די משנה זאגט מיר זאלסט וויסן שביעית מעג איך עס בויען נארמאל. פרעג איך דיר צריכא למימר? דארף די משנה מיר קומען זאגן שמיטה מעג איך בויען אזא וואנט? נישט דא קיין איסור פון בויען אויף שמיטה, ס'דא א פראבלעם ווען איך האב א פעלד און איך ארבעט אויפן פעלד, צו איך protect מיין פעלד, אבער דא איז גארנישט מיין הויז, די front פון מיין הויז, פארוואס דארף איך האבן א היתר בכלל פאר דעם אויף שמיטה? אלא מאי אז די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אויף שמיטה מעג איך עס יא מאכן נארמאל, און פארשטייט זיך די משנה האט פארשטאנען מ'רעדט דארט פון א וואנט וואס protect מיין קליינע גארטן דארטן, אה, דא זעט שוין אויס יעצט ווי דו ארבעסט אויפן פעלד, און פאר דעם זאג איך דיר מוז זיין די משנה זאגט מיר אלא לאו דגינה, דו האסט דיין גארטן, ס'וואקסט דארטן לאמיר זאגן זאכן, דא זעט עס שוין אויס ווי דו געסט דא אכטונג אויף דיין פעלד, וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן דו מעגסט עס גארנישט טון דא אויף שמיטה, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ואף על גב דמיחזי כמאן דעביד נטירותא לפירי, אפילו ס'זעט אויס ווי דו גייסט דא היטן דיינע פירות, שמע מינה, וויבאלד ס'איז אבער למעשה הפסד, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, שמיטה מעג איך עס אויפבויען נארמאל, מה שאין כן חול המועד, דעמאלטס נישט נארמאל, אבער דאס איז אלעס נאר ווען מ'רעדט פון א קליינע גארטן, אבער די מינוט רעדט פון א נארמאלע וואנט, די וואנט וואס protect מיך פון גנבים, אוודאי זאלסטו וויסן, קענסטו גיין גאנץ נארמאל מאכן דארטן, און נישט נאר שמיטה, נאר אפילו חול המועד קען איך עס אויפבויען גאנץ נארמאל, און פאר דעם שמע מינה כרב חסדא, אז א front וואנט וואס איז מיר צוזאמגעפאלן, חוץ א פראבלעם פון הפסד מרובה ווען גנבים קענען קומען, זאלסטו וויסן שמע מינה, מען מעג עס אויפבויען גאנץ נארמאל אויך אויף חול המועד.